Siwmai sydd ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf gan iach. Diolch yn fawr am ymuno â mi yn y fideo hwn. Fan yma, dwi'n mynd i geisio i ateb yr holiad sut yn Linux i Mewnsefydlu Meddelwedd. Ac felly ar gyfer hyn, dwi'n mynd i defnyddio fel enghreifftiau y golygydd fideo sydd ar gael i Mewnsefydlu yn yr byd o'r Gefndir Wythrededd Linux. Does dim diffyg o'r feddalwedd sydd yn rhad ac yn ddim ar gyfer yr olygiad o fideoedd. Ond, i ateb y cwestiwn beth ydy y gorau, mae'r hyn yn dibynnu ar eich dosbarthiad o'r Linux neu'r blas o'r Linux. Enghraifft ai ydy ei yn seledig ar Devuan neu Ubuntu neu'r Fedora neu Arch neu Red Hat neu SUSE neu beth bynnag. Achos ar gyfer yr meddalwedd i gweithio ar y dosbarthiad o'r Linux. Hynny, mae'n gyntaf yn angen i gael ei clathiadwyd neu cydgysgaltiad i mewn i'r cod deedigol ar gyfer yr dosbarthiad hynny. Enghraifft, os ydych chi eisiau i Mewnsefydlu rhyw fath o meddalwedd i mewn yn y Gefndir Wythrededd Devuan, mae angen yn gyntaf y cod ar gyfer yr meddalwedd i fod yn ei cydgysgadwyd i mewn i'r cod genedigol ar gyfer yr Devuan sydd y rhiant o'r dosbarthiadau yn y teulu o'r dosbarthiadau Devuan fel Devuan fan yma. Yn yr un fodd, os mae gyda chi y dosbarthiad Arch neu rhyw fath o dosbarthiad yn y teulu o'r dosbarthiad Arch fel Manjaro, mae angen y meddalwedd i fod yn ei cydgysgadwyd i mewn i'r cod deedigol neu'r genedigol ar gyfer y teulu hynny, ar gyfer Arch. Yn ychwanegol i'r hyn, mae'r hefyd y dau teulu o'r Rhyngwyneb Graffeg Defnyddiwr ar gyfer yr dosbarthiadau, sef ar naill ochr y teulu LXQt ac ar y llall ochr y teulu Qt, ac mae'r rhain y dau fath o'r llyfrgelloedd ar gyfer y Rhyngwyneb Graffeg. Felly, os mae'r feddalwedd yn rhedeg yn yr Rhyngwyneb Graffeg, os mae'n yn seledig ar yr llyfrgelloedd Qt, fe fyddai hyn yn rhedeg yn well yn yr Rhyngwyneb Graffeg seledig ar Qt, ac yn yr un fodd arall, os mae'r meddalwedd seledig ar y llyfrgelloedd LXQt ychwaneg, fe fyddai hyn yn rhedeg yn well ar yr Rhyngwyneb Graffeg seledig ar y llyfrgelloedd o rhain. Enghreifftiau o'r Rhyngwyneb Defnyddiwr Graffeg Qt yw KDE ac hefyd LXQt sydd dwi'n yn defnyddio fan yma, ac hefyd enghreifftiau o'r Rhyngwyneb Graffeg Defnyddiwr XTK+ yw GNOME ac hefyd XFCE. Mae'r dau Rhyngwyneb neu desgfrig LXQt sydd seledig ar Qt ac hefyd XFCE seledig ar XTK ychwaneg sydd yn nodedig ar gyfer y bod desgfrigiau neu Rhyngwynebau Graffeg ysgyfnach, ac felly gellir ei rhedeg yn fwy cyflym ar y cyfrifiaduron ychydig yn hynaf, ac mae'r dou eraill, sef KDE seledig ar Qt a'r GNOME seledig ar XTK ychwaneg yn nodedig ar gyfer y bod yn fwy llawn adodedig. Ond, i dweud y gwir, os mae gyda chi periant neu cyfrifiadur pwerus ac yn rhedeg y desgfrigiau neu'r Rhyngwynebau Graffeg yn fwy llawn adrodedig fel GNOME neu KDE, na dylech chi
yn profi llawer o trafferthion. Os mae gyda chi yr holl deddfrig neu'r rhyngwyneb seiliedig yn Qt ar ynach, ond ydych chi'n eisiau i rhedeg meddalwedd seiliedig ar LXQt ychwaneg, neu'r ar yr llall os mae gyda chi y deddfrig neu rhyngwyneb graffeg seiliedig ar LXQt ychwaneg ac ydych chi yn eisiau i rhedeg meddalwedd seiliedig ar Qt. Fe dylent y dau yn rhedeg yn arferol gyda'r ei gilydd heb trafferthion. Ond os mae gyda chi y sefyllfa fan yma gyda mi, sef yr periant neu cyfrifiadur hen gyda'r dim ond 2 GB o gof, ac hefyd gyda'r cefngrefn weithrededd, nid Mewnsefydlwyd ar y dydd caled yn ytrach ar yr ffon cof allanol USB, a gyda pwp dim yn rhedeg allan oddi wrth o'r ffon cof USB allanol, sef nid yn unig i darllen ac i ysgrifennu y data a'r rhagod perthynas i'r cefngrefn weithrededd, ond hefyd y pwp un o'r meddalwedd sydd yn rhedeg. Mae gyda ni y sefyllfa lle mae'r adnoddau o gof ac hefyd gwacle i achub data yn gymharol yn brin. Felly, wedyn, mae'r elfen o pa fath o'r clefigelloedd mae'r deddfrig ac hefyd y meddalwedd sydd yn rhedeg arno yn seiliedig arno yn dod i'r blaendir ac yn bod yn fwy pwysig. Felly, enghraifft, os yr un yn morchwilio i'r adran ar gyfer sain a fideo, fel dach chi'n gweld, mae gyda mi llawer o'r meddalwedd gwahanol ar gyfer i olygu yr fideoedd. Mae gyda ni yr Caden Live, ac mae hefyd OpenShot Video Editor, ac hefyd mae gyda ni y Flowblade Movie Editor hefyd. Ac wedyn, os yr un yn gwneud achwiliad union yn yr rheoliwr pecyn synaptig ar gyfer yr golygydd fideo fel hyn, mae'r rhestr fan yma yn cadarnhau mae'r meddalwedd rhain wedi ei mewn osodyd union yn yr cyfrifiadur. Enghraifft, Shotcut, PTV, Melt, Caden Live fel Crybwyllwyd o blaen, Flowbed ac ati. Ond, ar gyfer y rhesymau wedi crybwyll o'r blaen, sef y prinder o'r adnoddau yn y cof ac hefyd yn y gofod i achub data, ac hefyd yr henaint o'r periant neu'r cyfrifiadur, ac hefyd yr diffyg o'r cof gyda dim ond 2 GB. Mae'r pwp un ohonynt nid yn gweithio yn y sefyllfa unigryw hon, yn eithaf i PTV. Enghraifft, ar gyfer Flowblade, mae'n ein dweud mae'r hyn yn non-linear video editor, sef golygydd fideo an llinelledig neu di-llinelledig. Felly, os dwi'n nawr yn rhedeg y Flowblade, beth sy'n digwydd? Mae'n ein dweud mae'r sgrin yn rhy fach ar gyfer y cymwysiad hwn, ac mae'r hynny yn gwir oherwydd mae'r gliniadur hwn ar yr safonau heddiw yn y flwyddyn 2022 ar gyfer y ThinkPad R51 nawr yn hen iawn, ac mae'r mantiolaethau mwyaf ar gyfer y sgrin yma yn 1024 pixel ar y lled gyda'r 768 pixel ar y hyd. Y mwyaf galladwy
yn diamod. Os da chi'n wedi gweld fy fideo ar fy sianel arall, unrhyw Cymraeg ynglyn at sut I defnyddio expander I ganiatau y desgfrig I arddangos gyda'r ad datrysiadaeth neu'r cysylltiadaeth yn uwch. Dwi'n wedi ceisio hynny ar y cyfrifiadur hwn, ac mae hynny ddim yn gweithio oherwydd yr hynaint o'r periant yma. Ac wedyn, os rydyn yn ceisio I defnyddio ceid yn live, fel hyn, mae'n edrych yn eithriadol yn naierol. Enghraifft, os ydych chi'n hofran y llygoden uwchben gwaglau Devuan yma, mae gyda ni y diwyllenni sydd yn amlwg rhywbeth gwael gyda'r dangosiad o'r diwyllenni, ac dwi'n dychmygu neu dyfalu mae'r gwaglau hyn yn tarddu wrth y diffyg o llyfrgelloedd angenrheidiol, oherwydd mae'r desgfrig neu'r Rhyngwyneb Graffeg fan yma yn llawer fwy ysgyfan yn gynharol i'r desgfrig KDE. Ac wedyn, os rydyn ceisio I rhedeg shortcut fan yma, unwaith eto, mae'r gwall gyda ni, mae'n dweud mae'r rhaglen hon yn erbyn yr llyfrgell agor XL trafodaeth 2.0 gyda'r rhagor ffarm gwrthrych estyniad. Felly, gyda'r sefyllfa hon ar hen cyfrifiadur yma, gyda'r holl meddylwedd a'r cyfundredd mwrthydedd yn rhedeg allan o'r gyrrwr allanol, sef yr ffôn cof USB allanol, gyda'r dim ond 2 GB yn y cof, yr unig feddylwedd, sef yr unig golygydd fideo sydd yn gallu rhedeg yn y sefyllfa hon, ydy'r PTV fan yma. A dyma'r disgrifiad ynglyn at feddylwedd hon. Ac yn yr rheolwr pecyn semnedig, rydyn ni'n gallu ymweled â'i dudalen hafan fan yma. A dyma'r dudalen hafan fan yma. Felly, os rydyn yn alsgrifio cyfeiriad, ac wedyn I gludo mewn i'r cyfieithu Google fan yma, I ddewis y tab gwefannau, ac wedyn I gludo I mewn y cyfeiriad fan yma. Nawr, mae'n dweud mae PTV yn olygydd fideo am dim gyda Rhyngwyneb Defnyddiwr hardd a greddfol, sylfaen cod lan a chymuned wych. Rydym yn credu mewn caniatau I bawb ar y blaned fynegu eu hunain trwy wneud ffilmau gyda offer y gallen fod yn perchyn arnynt a'i gwella. Ac ati. Wel, mae'r datganiad hwn yn arddangos y sefyllfa sydd yn debygol yn bodoli yn y byd o'r Linux, lle mae'r meddylwedd yn cael ei datblygu gyda'r datblygwyr gwirfoddolwyr sydd yn cydroddi I mewn i'r cod tarddiad agored ar gyfer y meddylwedd sydd yn rhad ac yn ddim. Felly, ar gyfer y allanwr, fe allai y sefyllfa hon yn edrych yn eithriadol yn cymhleth, gyda'r gymaint o dosbarthiau gwahanol, ac hefyd gyda'r teuluoedd o llyfrgelloedd gwahanol hefyd, ac hefyd gyda'r pob un dosbarthiad gyda ei gwastadlu'n gwahanol o'r gollongiad o'r trafodaethau o'r cod tarddiad. Sut all unrhyw un defnyddiwr yn dod o hyd o'r
trafodaethau neu fersiynau, ac hefyd y llyfrgelloedd cywir ar gyfer y trafodaeth cywir o'r feddylwedd. Wel, i ateb y holiad hwn, mae'r ateb yn cymharol yn syml, sef mae'n dim ond angen rhaid i'r defnyddiwr i defnyddio yr rheolwr pecyn i fewnsefydlu y meddylwedd fel yr un y fan yma gyda'r enw synaptic. Mae'r rheolwyr pecynau wedi bodoli ers degawdau ac mae'r holl gefnderfyn yn gweithio yn dda gyda'r cwmniau neu'r gwirfoddolwyr sydd yn uniongyrchol yn cyfrifol ar gyfer yr gollyniad o bob un dosbarthiad ac hefyd yr cynghyrchwyr o'r cortaddiad agored i ymorstyngu pob un trafodaeth neu gollyniad neu fersiwn o pob un meddylwedd i mewn i'r cadwrfeydd neu'r drysorfeydd. Ac wedyn mae'r crybwyllwyd o'r pob un dosbarthiad i cydgalliadu yr cortaddiad ar gyfer pob un trafodaeth, ac wedyn trwy'r pob un rheolwr pecynau ar yr cyfrifiadur leol y defnyddiwr, mae'r hwn sydd yn cynnal y trafodaeth angenrheidiol ar gyfer yr cyfrifiadur leol. A dyma'r fodd lle mae'r cyfrifiadur leol yn gallu didoli neu trefnu yr trafodaethau angenrheidiol ar gyfer pob un meddylwedd. A dyma'r pwysigrwydd o'r defnyddio y rheolwr pecynau pan ydych chi'n defnyddio yr cyfundrefn weithrededd Linux. Mae'r data ar gyfer y trafodaethau o pob un llyfrgell neu meddylwedd yn cael ei achub neu arbed yn ganoledig ar yr cyfrifiadur, a dyma'r Rhyngwyneb Graffeg Defnyddiwr i'r adnodd yma oddi wrth synaptic, ond mae'r rheolwr pecynau eraill hefyd gyda'r Rhyngwyneb Graffeg sydd yn gwneud yr un peth. Ond does dim angen i defnyddio yr rheolwr pecynau Rhyngwyneb Graffeg. Os eisiau, fe allech chi defnyddio yr gorchymyn APT ar yr terfynell hefyd yn yr dosbarthiad Devuan neu unrhyw dosbarthiad yn y teulu dan yr dosbarthiad Devuan ar gyfer yr teuluoedd eraill o'r dosbarthiadau, enghraifft fel yr Arch teulu, sydd yn cynnwys y dosbarthiad Manjaro sydd yn eithriadol yn poblogaidd. Maen nhw'n defnyddio yr gorchymyn Pac-Man ar gyfer rheolwr pecyn yn lle o'r APT, ac wedyn hefyd yn dirweddol, fod mae'r mor cymaint o'r dosbarthiadau allan fan yna sydd ar gael. Enghraifft, os ydych chi'n yn edrych ar distrowatch.com, mae'r gyda ni hyd at 272 o'r dosbarthiadau gwahanol, ond ar gyfer yr mwyafrif o'r rhain, maent nhw yn perthnasu i un o'r prif deuluoedd fel Devuan neu Arch neu Gentoo neu Slackware neu OpenSUSE neu Fedora. Mae'r teulu Devuan yn cynnwys yr dosbarthiad fan yma, sef Devuan, ac hefyd un sydd yn eithriadol yn poblogaidd, sef Ubuntu, ac hefyd yr dosbarthiadau sydd yn disgynyddion oddi wrth Ubuntu fel Lubuntu ac hefyd Xubuntu. Felly, nid ydy y sefyllfa cyn cymhlethed a ei arddangos,
ar y wyneb, a dyma'r coeden teuluol o'r dosbarthiadau Linux, a dyma'r teulu Slackware, a dyma'r teulu Devuan, a dyma'r teulu Red Hat, a dyma'r teulu Arch, a dyma'r eraill, ac ati. Felly, anghlyn at yr rheolwr pecyn synaptig yma, sut i defnyddio fe? Wel, yn gyntaf, pan rydyn yn dechrau y meddalwedd ar gyfer yr gyntaf tro, mae'n gyrchu yr manylion ar gyfer pob un meddalwedd sydd ar gael ar yr dosbarthiad o'r Linux yma, oedd wrth yr cadwrfedd neu'r trysorfedd meddalwedd perthnasol. Enghraifft, pan dwi'n yn clicio ar yr hanfod rank yma ar y ochr chwith ar gyfer pob dim, mae'r hyn y peth sydd yn digwydd, sef mae'n cyrchu y manylion i gyd ar gyfer pob un meddalwedd oedd wrth yr cadwrfedd a'r trysorfedd perthnasol, ac ar yr gwelod o'r ffenestr yma, mae'n dweud, mae'n wedi cyrchu 61,169 o becynnau rhithrwyd gyda'r 2,372 ohonynt wedi ei mewnsefydlwyd. Dy ddim wedi ei torri, dy ddim sydd angen i mewnsefydlu neu i uwchraddio, ac dy ddim i odynnu. Ac anghlyn ar dosbarthiad hwn, sef Devuan, y peth oedd mor gwych gyda fe oedd pan mewnsefydlais i cyfundrefnydd hon ar gyfer y gyntaf tro ar yr cyfrifiadur neu'r ffon cob allanol USB yma. Mae'r cyferiad ar gyfer yr cadwfedd a'r trysorfedd wedi ei cyferio tuag at yr cadwrfedd a'r trysorfedd cynnalwyd gyda'r Devuan ei hunain, a thrwy hyn, maen nhw'n yn cymryd y cyfrioldeb i sicrhau mae'r meddalwedd sydd defnyddio yn mewnsefydlu ar ei cyfrifiadur oedd wrth yr cadwrfedd a'r trysorfedd i fod wedi ei phrofi i mewnsefydlu ac i weithio heb trafethion, ac mae'r hyn rhywbeth sydd yn eithriadol yn defnyddiol ac yn dda ar gyfer y dechreuwr yn yr amgylchiad o'r cyfundrefn Linux, achos mae'r pob dim yn gweithio yn ysmwyth ac heb trapedd o gwbl neu bron o gwbl, ac mae'r hyn yn gwneud pethau yn haws ar gyfer y dechreuwyr. Ond yr ochr arall o'r hyn yw, fod y mae'r pob dim yn arddangos i gweithio heb trapedd, mae'r meddalwedd sydd ar gael yn ychydig yn gyfyngedig. Felly, pan osodais i yr cyfundrefn hon ar gyfer y gyntaf tro, roedd pob dim yn gweithio heb trapedd, ac roedd gyda fi y meddalwedd neu'r dewisadau i larwyddo y meddalwedd ar gyfer yr gweithreddiadau a'r gorchwelion gyffredinol fel yr golygydd testyn, y golygydd delwau, y porwyr sef Firefox,
ac ati, ac roedd pwt ddim yn gweithio heb trafferth ac roedd yr holl profiad yn temlo yn eithriadol, yn dybyniadol ac yn eddfed. Ond, wedi ychydig o amser, temlais I, roedd yr amrediad o'r methelwedd yn ychydig yn cyfyngedig. Felly, wedyn, diwysais I algyferio neu I ychwanegu yn ychwanegol i'r cadwfedd a'r trysorfedd y meddalwedd oedd Devuan, y cadwfedd ac hefyd yr trysorfedd ar gyfer yr meddalwedd oedd wrth y rhiant dosbarthiad o'r Devuan, sef Devuan, ac mae'r hyn yn cynnwys yn swp fwy o meddalwedd. Ond wedi dweud hynny, fel y darganfuasom ni, dim ond yn ar, mae'n pwysig I atgoffa eu hunain pan rydyn yn gwneud rhywbeth fel hyn, fe allai y mwyafrif o'r meddalwedd hon ddim yn gweithio ar yr prodegaeth o'ch dosbarthiad ar eich cyfrifiadur. Mae angen I mi I dweud roedden ni'n lwcus I gallu dod o hyd o'r meddalwedd PTV sydd yn gweithio mor wych ar yr sefyllfa mor enbyd fan yma oedd wrth yr ffôn USB allanol, ac hefyd mae'n angen I mi I dweud mae'n mod defnyddiol ar gyfer Devuan I gynnal eu cadwfedd ac hefyd trysorfedd eu hunain I cynnig yr prodegaethau ac hefyd yr meddalweddau sydd yn addas ar gyfer eu prodegaethau o'i dosbarthiadau, achos does dim pob dosbarthiad yn gwneud hyn, mae'r llawer ohonynt dim ond yn cyferio eu cadwfedd a trysorfedd tuag at y dosbarthiad rhiant, ac yn swp o amseroedd mae'r swp o dechreuwyr yn mynd trwy'r profiad ofnadwy yn ceisio I Mewnsefydlu meddalwedd ar ei cefngrefn wledydd. Felly, mae'n pwysig I atgoffa ein hunan o'r hyn hefyd pan ydyn ni'n yn gweithio yn yr ymgylchiad o'r cefngrefn wledydd Linux. Wel, wedi trafod hyn I gyd, mae'r holiad greiddiol oddi wrth y dechreuad o'r fideo hwn yn dal yn achos yn atebwyd, sef sut I Mewnsefydlu meddalwedd ar yr cefngrefn wledydd Linux. Wel, fel Crybwyllwyd o'r blaen, mae'r dwyfodd I wneud hyn, a nach trwy'r cyfalnach, trwy'r mewnbynnu y gorchymyn ar yr cymell gorchymyn yn y sgrin y terfynell, ac mae'r arall nertlach trwy'r Rhyngwyneb Defnyddiwr Graffeg, fel arddangoswyd o'r blaen, sef y synaptic rheolwr pecyn. Felly, yn y fideo hwn, dwi'n mynd I arddangos yr olaf gyda'r Dadsefydlu neu'r Rhyngwyneb Graffeg Defnyddiwr LXQt fan yma. Mae'r rheolwr pecyn synaptic yn cael ei Mewnsefydlwyd yn hunan weithredol. Felly, os ydyn yn morchwilio i'r dwyslein dechrau, ac wedyn, enghraifft, i'r hoffterau, a dyna ni, mae gyda ni yr rheolwr pecyn synaptic, neu rydyn ni'n gallu mewnbynnu yr enw I mewn yn y blwch ar gyfer yr achwiliad fan yma. A dyna fe. Ond fan yma, dwi'n yn sylwi, mae angen I ni I gysylltu gyda'r rhyngwyd. Mae'r hyn yn pwysig I llarwyddo y meddalwedd perthynosol na'r
rydyn ni wedi cysylltu gyda'r rhyngwyd. Nawr mae angen I mewnbynnu y cyfrinair ar gyfer yr defnyddiwr gwiryddyn fan yma. Nawr mae'r rheolwr pecyn symnedig yn cyrchu y rhestr oddi wrth y data leol ynglyn at yr meddalwedd ar gael ac y rhai sydd yn osod ar y cyfrifiadur yn eisoes fel ydych chi'n gweld ar y gwelod o'r ffenestr fan yma. A wedyn, os rydyn ni'n eisiau I mewn ysodi rhyw fath o'r meddalwedd ar gyfer y golygydd o'r fideo, rydyn ni'n gallu archwilio ar gyfer trwy clicio ar yr gwydr marygu fan yma ac wedyn rydyn ni'n gallu archwilio ar gyfer yr testyn video editor fan yma. A dyna ni, dyma'r rhestr o'r meddalwedd perthnasol i'r golygydd fideo sydd ar gael gyda ei trafdigaethau perthnasol ac y rhain sydd yn y lliw gwerth tywych ydy'r rhain sydd wedi ei ysodwyd ar y cyfrifiadur. Dyn wedi dadsefydlu y meddalwedd flowblade o'r blaen, felly os dwi'n yn eisiau I Mewnsefydlu fe ar y cyfrifiadur, dwi'n ddim yn angen I clicio arno fe fel hyn, ac wedyn I dywys yr marcio ar gyfer Mewnsefydliad fel hyn. Nawr, y tro nesaf yw I clicio ar y botwm ar gyfer cymwysio fan yma. Ac nawr, rydyn ni'n gallu cadarnhau y cydrannau I fod yn Mewnsefydlu fan yma. Ac wedyn, rydyn ni'n gallu clicio ar y botwm I cymwysio fan yma. Nawr mae'r meddalwedd yn llawrithio y meddalwedd oddi wrth y rhyngrwyd, oddi wrth yr cadlfedd ac hefyd oddi wrth yr trysorfedd. A dyna ni, maen nhw wedi cwblhau. Nawr mae'r rhestr yn yr rheolwr pecyn symnedig wedi ei diweddaru fan yma gyda'r blwch gwerth ar gyfer y meddalwedd flowblade, ac nawr os ydyn ni eisiau I morllilio i'r adran ar gyfer yr sain a fideo fan yma, a dyna'r meddalwedd sydd newydd ei mewnysodlyd, ac os ydyn ni'n clicio arno fe fan hyn, ac maen nhw'n gweithio hyd at neges gwach fan yma, mae'r sgrin y cyfrifiadur yn rhy fach ar gyfer yr cymwysiad yma. Felly rydyn ni'n clicio ar y botwm iawn I barhau. Ac mae hyn yn ein cymryd ni mas oddi wrth y cymwysiad. Nawr, os ydyn ni eisiau I dadsefydlu neu dadosodi neu odynnu mas y meddalwedd, yn yr un modd ydyn ni'n gallu clicio ar yr blwch gwirio fan yma ac wedyn I dewis I marcio ar gyfer yr odynnu fan yma. Ac wedyn, rydyn ni'n gallu clicio ar y botwm I cymwysio fan yma. Ac wedyn, rydyn ni'n gallu cadarnhau y manylion a wedyn clicio ar y botwm I cymwysio. A dyma'r manylion.
ac nawr mae'r odyniad wedi ei cwblhau, ac nawr mae'r rhestr yn rheoli pecyn sefnedig yn cael ei diweddaru. A dyna ni, nawr mae'r meddalwedd flow blade wedi ei godynnu oddi wrth yr cyfrifiadur yma. A dyna ni I gyd ar gyfer nawr. Dyma sut yn Linux I Mewnsefydlu ac hefyd I Dadsefydlu Meddalwedd drwy'r Rhyngwyneb Defnyddiwr Graffeg syneptig. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darlledwr yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.